Muy buenas noches, esto es Poetas desde el Exilio. Estamos en Tegucigalpa, Honduras, y para los que han seguido este reality, pues ya sabrán que Josué Andrés Moser, Erika Arevalo y mi persona por cuestiones del coronavirus y la excesiva inteligencia de nuestros mandatarios, nos quedamos encerrados en Honduras. Y pues gracias a la generosidad de Perla, que nos ha prestado su casa, y también la ayuda de muchos amigos poetas, y amigos de estos amigos, nos han, nos han brindado mucha ayuda y hemos podido sobrevivir estos días. También a los amigos de nuestros respectivos países, ya sea de El Salvador y de Guatemala, incluso de Centroamérica, nos han enviado cierta ayuda económica. Entonces, en agradecimiento, hemos decidido realizar esta lectura. Con 4 poetas se nos suma, nosotros 3, los exiliados, y otro que se nos une acá de Honduras, Rommel Martínez, que nos ha venido a dar compañía y su amistad. Sí, y también queremos extender nuestros agradecimientos y queremos empezar con esta lista. Sé que es un poco larga, pero vale la pena, y de corazón les decimos gracias a Jorge Canales, a Noelia Mengíbar, Melissa Merlos, Fabio Castillo, Estuardo Prado, maestros de la UPN, Carlos Interiano, Marco Gutiérrez, Chaco de la Pitoreta, Lisette Moshuiza, Mercedes Sánchez, Ana Ruth Arevalo, Ivette Hernández, Rosa Romero, Rosalba Mejía, los vecinos de la Residencial San Francisco y toda la gente que se nos escapan los nombres, pero que de igual manera nos han dado su calidez y ese abrazo de solidaridad. Así que iniciamos la lectura con Mateus Carp. Bueno, esta lectura es un poco, es bastante peculiar porque habla un poco sobre la vida de los poetas, que los humaniza, ¿verdad? Que tienen sus errores, que no son perfectos. Y también hablamos bastante de la poesía, lo que se llama metapoesía. Y este es un poema enviado por nuestro amigo Quentin Villegas, y que habla sobre un pseudopoeta de allá de Guatemala, y es aún oxigenado, enemigo de la poesía, de la academia y de los sancarlistas. Tiene un epígrafe de Robert Landy que dice: quien se enemista con poetas, se enemista con la poesía. Era un sombrero a un canchón pegado, érase una envidia superlativa, un docto del chisme y la habladuría, un contrahombre muy aminorado. Poco brío le suman sus contactos, aunque siga penando tras las vitrinas. Ha querido entrar en la poesía, sin saber, necio, que apesta a sobaco. Érase un acicate de la pradera, amigo y bufón de los políticos, limosnero de la cultura y la gleba. Érase un falsísimo infinito, máscara blanca, pielísima negra, busca medallas, publicando delitos. Noche azul. Arde en mi pecho la voz de los desaparecidos por la noche azul. Lágrimas de madre se deslizan como hojas de afeitar en mi garganta. La desesperanza de la novia recién parida, la promesa de amor disuelta entre el resplandor de una placa dorada y sanguinolenta que cuelga del tórax. Hoy soy más, soy la impotencia temblando dentro de mi puño, harina que se aferra a las manos del panadero, grasa bajo las uñas que delata el oficio, conjunto de versos que dictan inocentemente los condenados a guardar la esperanza tras los barrotes. Ahora que la muerte habita mis entrañas, busco que los susurros cincelen pupilas en nombre de la conciencia, que la caligrafía de los atardeceres en el suburbio trasciendan más allá del alambrado eléctrico. Si mañana de mi boca florece un racimo de moscas, espero que todas ellas lleven este mensaje. Puede que caiga la lluvia y borrare mi sangre, pero nunca las palabras que anidaron salvación entre sus armas. Ahora los dejamos con Rommel y Josué Andrés Moser.
Nos sumamos a los agradecimientos que hicieron nuestros compañeros. Realmente estamos en una situación en la que sentimos todo el amor de ustedes. Esto se llama Retrato de Charlie Bukowski a la manera de Andy Warhol. Dice: caleidoscopio. Estas no son latas Campbell's. Esta no es Marilyn Monroe. Día 1. Bukowski. Fotocopia rosa, fondo verde. Fotocopia oscura, fondo negro. El labial del mismo color del fondo. Las ojeras del mismo color del fondo. El poema del mismo color del fondo. El poema del mismo color del fondo. El poema del fondo mismo del color. El color del mismo fondo del poema. El poema del color mismo del fondo. Del fondo del color, el mismo poema. Hay un poeta viejo que se cree Henry Chinaski, pero vive en casa de su madre y pellizca a los 50 años. Andy Warhol lo ha tomado de su largo cabello largo y ha colocado pacientemente su malditismo contra la máquina. La máquina escupe sus luces. Este posiblemente sea su modelo favorito. Andy Warhol, amante de las fotocopias infinitas, logra capturar la tartamuda sintaxis del poeta. De fondo, en la exhibición del Museo de Arte Moderno, Andy Warhol reproduce una cinta, y el poeta grita verga, y el poeta grita culo, y grita sus teorías poéticas, y dice conocer a los sicarios, y dice haber visto a todos los muertos, y dice haber nacido en una noche en que Dios estuvo demasiado enfermo, y que no hay Vallejo antes de él, y que mucho menos Rambó después de sus pañales. Carlito Bukowski se dice muy peligroso, y dice, y no sabe parar de decir. La fotocopia rosa de Henry Chinaski está colgando de la pared, y suda, y tiene miedo al olvido, y dice por ello que ama ser subterráneo. El Henry Chinaski de cartón odia a los Henry Chinaski de cartón. No tiene hipódromo y va a los burdeles. No tiene amor y va a los burdeles. No tiene siempre un buen poema y apuesta por el caballo más flaco. Cuando asiste a los recitales de poesía, tarda años en encontrar sus poemas, porque toda la atención que no tuvo en la infancia quiere cobrarla estando viejo. No le tengan miedo al poeta rosa del mismo poema gris. Anoche le publicaron un libro nuevo en el extranjero y está muy contento, gritándole a todos su tristeza. Y esto es un poco también burlándose de uno mismo y de la poesía y los poetas, ¿verdad? Entonces, como esa gente que pone en su biografía que estuvo exiliado por el coronavirus. Érase una vez la poesía en Honduras. Platicábamos de Livio Ramírez y su voz de oleaje y espuma y atropello. Alguien comparó un caracol con el universo, pero hubo quien creía que todo poema es virus de computadora en los corazones de las niñas y los niños, que de los talleres de poesía efervescía la panacea oxidada del mundo, y era hermoso porque despedazábamos poemas y visiones. Entonces recordamos el presente en términos de ejercicios literarios y RCP, argumentando un futuro más llevadero, menos utópico, más de ensueño. Por eso, me dijo alguien, si quieren un mejor país, traigan a los poetas. Ellos construirán un canto hermoso que perdurará generación tras generación, equilibrarán la casa y la harán próspera en 7 años, pero la destruirán en 2, para seguir su canto que perdurará de generación tras de generación. Claro, le dije, porque yo sabía que la fuerza del cosmos es un péndulo que algún día encontraría una rodilla que golpear, una rodilla con raspones de juegos y castigos, pero también de placeres y lecciones. Claro, le dije, sabiendo que los aforismos del pueblo, por el pueblo, para el pueblo, son los 140 caracteres de un tuit, y que los poemas llevan virus de computadora en el estómago, encapsulados dentro de argumentaciones sintéticas, como la cocaína en cápsulas de guantes de hule dentro de la mula humana, que son piedra y polvo en la órbita de los niños y las niñas. Claro, le dije, pero no me hizo caso. A sus ojos yo era como alguien que bromeaba
solo que yo no bromeo con los virus de computadora, porque los virus de computadora son el hacha que parte el cabello por la mitad, y algún día encontrará un arma química como el orgullo y la pesadilla, para desorientar el esperma o envejecer el óvulo. Claro, le dije y seguí contándole sobre un sueño que tuve. Érase una vez la poesía en Honduras, llena de poemas malditos, de lecturas mal hechas y peor organizadas. Una casa donde los poetas se multiplicaban como las células o los celulares, o cualquiera de los dos, pero que había, me llené la boca diciéndole, poesía hermosa, como los filamentos de las estructuras atómicas, que uno podía encontrar la joya más preciosa sin sumergirse en las aguas del océano Índico o sin trabajar en una mina, donde se corre el riesgo de quedar atrapado bajo los escombros de una sociedad autómata, con el centro comercial más grande de la casa, más grande de Centroamérica, y la graficación por el deterioro más grande de la casa. Érase una vez el poema, le dije, y que no siempre uno tiene la culpa de estar muerto. Por eso es que se escribe para no llenarse de polillas el corazón, y que éstas, a su vez, se coman los hilitos esos que salen de él hacia el espacio exterior. Platicamos de Roberto Sosa, de Roberto Paredes, Pompeyo, Cardona Bulnes, de Óscar Acosta, de José Luis Quesada, de Molina, Clementina Suárez, Nelson, Merren. Recordamos que Livio había escrito sobre el amanecer con el triste eco de un país asesinadísimo. Y le dije que era cierto, que ellos son los incendios que hicieron el camino, los incendios que duermen en el aire. Por eso esta ciudad se llama la ciudad de los poetas, porque la casa huele a tierra y sangre, mierda, sangre y lamentos, palabras con sangre y lamentos desde la tierra, pero también ternura y esperanza. Por eso esta ciudad es la ciudad de los poetas incendiarios, que nacen, crecen y se reproducen como la pólvora, pero de vez en cuando, en la época de celebraciones y evocaciones, suenan muchos poetas como quien escucha con claridad por primera vez después de haber estado parcialmente sordo. Coincidimos en que la poesía de las Honduras nuestras de cada día es un sacrificio a un Dios moribundo, que faltaba poco para verlo morir y levantarse de su pesadilla con otro cuerpo, con otro orgullo, y que un día sería ese eco que dura desde nuestro nadir hasta el horizonte. Lo vi sonreír, agradecido de recordarle el sabor milimétrico de una bala atrapada entre los dientes, justo a tiempo para comprender la vida. Érase una vez la poesía en Honduras, me dijo, y fue hermoso. Despedazamos poemas como revelaciones y los tiramos al césped a contemplar la poesía creciendo a borbotones desde el zooplancton. Aquí terminamos esta ronda. Sigue Eric Arévalo y Mateus Carvalho. Bueno, continuamos con esta segunda ronda y este poema, hablando un poco de la soledad, se llama Soledad de Arrabal. Despertamos la noche junto a polillas sedientas que buscan el resplandor del revólver, junto a frenéticas sanguijuelas que aprendieron a succionar la sangre del concreto antes del amanecer. En aguardiente se remojan las penas para justificar el peso de lágrimas que desgarran las mejillas con recuerdos. Más de una noche hemos sido el animal que aúlla nostálgico hacia la luna. Más de una noche nos embriagamos lamiendo nuestras heridas. Aguardiente y un corazón a medio respirar es lo que resta de la última apuesta con el amor. ¿Quién diría que lo eterno es un nombre atravesado en el insomnio de perros cansados? La noche solo es noche, cuando cuellos cabizbajos de farolas vomitan su luz y develan el bautismo en nombre de la soledad. ¿Cuántas noches puedes seguir respirando? Mientras el amor se lanza por la borda y el aguardiente inunda las arterias, limpiando salivas de bocas que no lograron arrancar el fruto que florece de la tristeza. De nada vale este invierno de sangre que hierve desde la fiebre arraigada a mis huesos. He nacido de vientre sin nombre, con el corazón a media máquina. Soy el que consagra su fe entre noches y piernas, el que brinda la salud de Dios
para olvidar que las heridas respiran sumergidas bajo el dolor. Sobre la memoria, exhumaciones de lágrimas. La muerte saborea sus labios cuando de mi mano resbala el cigarrillo, acortando la distancia de nuestro beso definitivo. ¿Cuántos versos nos quedan antes que el arcabuz enmudezca la luna y la pólvora y las luciérnagas sean las últimas en apagar la noche? ¿Cuánto nos queda, aguardiente? ¿Cuánto nos queda, corazón? Bueno, ahora siguiendo con la metapoesía. Ministerio de la poesía. La buena y la mala poesía están promiscuamente emparentados. Presiento un ministerio de la poesía con altos funcionarios literarios, burócratas culturales y académicos diputados. A su cargo tienen encomendado mantener vivas todas las flores, rosas y travesuras que hay en los poemas, porque si no, ¿quién alimentará a los tigres de Borges, al elefante de Mayakovsky o al loro de 7 lenguas de Parra? Pienso en un ministerio dividido en secciones, con sindicato y secretaría. Los funcionarios novatos, o huizaches como suele llamárseles, se encargan de los poetas menores, de los malos poemas, y de sostener en un perchero el sombrero autóctono y las pretensiones agrícolas de ciertos hombres que hablan de otros poetas a sus espaldas y que de vez en cuando se dignan a escribir algo que llaman poema. Los más veteranos, los burocráticos, se encargan del papeleo de los grandes poetas. Son los que no saben dónde colocar tanto libro, tantas antologías y nuevas ediciones en otros idiomas que por correo llegan. Las abandonan por aquí, por allá, hasta en la bañera. A veces suelen asignar grandes edificios para almacenar la obra de un solo poeta. De ahí el edificio Mallarmé, la casa T.S. Eliot o el Boulevard Modernista, y siempre se las apañan. De vez en cuando reciben alguna solicitud de algún poeta menor, necesitado de un premio, un festival, la traducción de sus libros al italiano, o que lo presenten como a las quinceañeras ante la sociedad. Pero el ministerio viejo, el burocrático, ya está cansado de las puestas de sol, de la locura cervantina o la precocidad creacionista de los poetas menores. A veces ya no saben qué hacer con tanto trámite, tantas exigencias o cartas de recomendación, y no desean admitir otro poeta al club, porque eso implicaría más trabajo, más papeleo, polvo y moho. Pero a veces, solo algunas veces los poetas son tan insistentes que los dejan entrar. Quizá por eso el Ministerio de la Poesía prefiere a los malos poetas, que no llaman, no escriben, ni pelean por las becas o los premios, ni osan tantito alguna vez levantar la voz. Los dejamos nuevamente con Moss y Romero. Panfleto urgente. Tiene un epígrafe de Cortázar que dice: ya no sé quién dijo una vez, hablando de la posible definición de la poesía, que la poesía es eso que se queda fuera cuando hemos terminado de definir la poesía. Dice el poema: no, la poesía no es eso que escriben los charcos mientras olvido mi nombre. La poesía no está en la saliva que derramo, ni en el llanto que fabrico. No, la poesía no es este recital de máscaras, ni ninguna representación de la oficialidad. La poesía no lleva corbata, ni sombreros, ni huele a alcohol. La poesía no es este hilo de sangre que resbala por mi nariz. No es un pantalón roto. La poesía no está en el sucio espejo de todos los bares que conozco, ni en las manos que he puesto mi confianza. No, la poesía no huele a cigarro barato, ni a miradas perdidas, ni a vómito del día anterior. La poesía no es un gramo de coca que se compra a los vigilantes por $6 en El Salvador. Y no, señores, la poesía no pide perdón, ni se mide en juegos florales, ni premios en España, ni en matonerías de cajón. La poesía no se aprende en las universidades. No le dicen a usted: mire, tome, se me graduó de poeta. La poesía no es la imagen de la imagen que hemos creado. Pero tampoco la poesía está en la boca del abstemio, ni en la arrogancia de los santos.
La poesía no está en las manos del viejo poeta maldito que vive con su madre. La poesía no es del cacique de Chalatenango que odia a todo aquel que no le rinda pleitesía. La poesía no es la del mitómano suelto que nunca salió de su zona de confort. La poesía no va a todos los festivales de poesía. No se encuentra después de hacer 30 sonetos, como dicen los catedráticos de licenciatura en letras. La poesía no está en el proxeneta que organiza talleres de poesía titulados como Último Miss Universo. Y no, la poesía no necesita de una explicación de hora y media para convencernos que nos está diciendo algo. No, señores, Vicente Huidobro se ha equivocado. El poeta no es ningún pequeño dios. Estoy aquí, estoy desnudo frente a todos ustedes, y así comienza el poema. Ahorita voy a hacer relación a los 50 años que cumplió una maravillosa canción cantada por José José, El Triste. Pantalla negra, se abre la toma. La presión hace rugir la sorpresa natural y se escuchan aplausos de la multitud. Luego entonces una voz femenina. De México, la melodía El Triste. Bajo la dirección del maestro José Sabre Marroquín. Canta José José. Esto es un sample referente al elemento. Suena la orquesta de las rosas siendo lanzadas por la marea. José José es un príncipe sereno e imponente, y no por imponente es menos generoso con el fuego. La cámara baja y hace el esfuerzo del Hubble por apreciar la fluorescencia de un José José frente a los corazones como las fiestas del solsticio. José José camina entre las flores del cariño, no entre las del mal, no entre las del mal. Sin embargo, hay capas de oscuridad en su voz, mientras se puede rastrear como una raíz hasta la roca que sostiene la humanidad entera. Ese llanto, esa lluvia que lava, que lava, que lava. Existe el flash de los aparatos fotográficos y el reflejo de la soledad, que es colectiva, ahí, en la plataforma de los cadáveres, en la reunión de la civilización toda, y José José es el instante correcto para la absolución de los espíritus en necesidad, que son los santos vagabundos de los que habla la profecía de las moléculas. José José, dice el canto de la sorpresa natural, y es la sorpresa natural la que también pronuncia el canto que es José José. Claro que esto bien pasa por una de las formas con las que la luz viaja. Era el año 1 entre 9 más 7 por 0, igual a un poema del futuro que bien podría representar 0.11111111 de todas las ocasiones que se dispusieron para resucitar la capacidad de dar un valor real a los sueños. Nuevamente, Matthew Scar y Eric Arego. Para nuestra última ronda. La Champions. Y bueno, tiene un epígrafe y está inspirado en aquello que dijo Roberto Bolaños, que todos alguna vez, incluso el más pequeño poeta, ha deseado jugar la Champions. Ayer me puse la número 10, la camisola de escritor, y entré a jugar de titular. En la banca esperaban otros escritores, veían con nostalgia hacia el graderío y alucinaban con que un aficionado gritara su nombre o le exigiera más minutos en la cancha. En la gramía los escritores jugaban el partido de sus vidas, como si fuera la final. Anotaban goles, adquirían heridas, se barrían frente a su contrincante y pese a las lesiones, nunca dejaron de jugar. Al estar frente a la meta, nos encomendábamos a Paz, a Borges, a Lorca o a Cernuda. Claro, teníamos nuestros santos menores, todos de cabeza, todos en la casa, mas no en la iglesia. El árbitro insiste en el juego limpio, los fuera de lugar, traza líneas imaginarias dentro y fuera. No sospecha que el balón es un jugador más, que no respeta las reglas y salta de un equipo a otro según le convenga.
Pero más curioso es cuando los canteranos anotan. Todos, incluido su equipo, son sus rivales. Sin embargo, la afición es la que manda. Te pueden quitar un gol, una victoria, incluso un campeonato, les digo, pero jamás tu nombre en la garganta de las porras. La vanguardia del juego bonito, las edecanes o la pirotecnia pueden llegar a seducir, pero si no define partidos, las butacas se vacían. Contra eso, los entrenamientos, prosigo, la disciplina, la creatividad, pero sobre todo, la resistencia. Este oficio, aunque no lo creas, sigo, te avisora una vejez prematura. El mejor ataque, insisto, es una buena defensa. Hubo quienes hicieron gambetas, bicicletas, chilenas y otra vez juego bonito, pero jamás definieron ni un solo partido. Remataban a puerta sin saber lo que es un gol. Defendían la meta sin conocer a su portero. Pero sería soberbio decir que, aunque hoy salí en los periódicos y ayer levantamos la copa, alguno de los minutos jugados haya modificado mínimamente la historia del fútbol, si entendés de lo que te estoy hablando. Esto tiene por título Rosa y tiene un epígrafe de Rafael Boche Sosa y dice: ahí está la palabra, recogedla, haced con ella el agua poderosa. La rosa extravió su color detrás de lo inevitable, olvidó la fugacidad de su fragancia en la noche de declive hacia los brazos de la muerte. Son mis dedos los que te sujetan, rosa incolora, son tus espinas la vía dolorosa de esta página, testimonio de pétalos marchitos, perfume de condenada que el tiempo te obsequió. Rosa, quédate en la palabra inexacta, en esta prisión de blancas páginas, quédate, extranjera, en estos reglones luctuosos, en esta patria de palabras podridas. Para continuar la última ronda, Rommel y Moss. Aún lloro en los sueños y los días feriados, como el rastro constante del que hablaba Daniel en sus profecías. También la expresión del amor es un megáfono del que muchos esconden por su verdad, por su crudeza, por su reino, por la destrucción. Sin embargo, otros atesoran y circundan como un vaso con agua en un sendero cansado y polvoriento, como decir que aún sigo admirando tu forma de usar el hacha y desargumentar el esperma, porque también el fuego es un espejo frente al cual uno se da un baño y se peina y se muere y se pudre y revive, como decir que aún lloro en los sueños y los días feriados. Corro, me asfixio por el trabajo duro de la poesía, de la profecía, y es que los poemas de los que fuimos parte se incineraron con el derretimiento de tus pasiones y misterios. Sin embargo, aún sigo admirando tu forma de recrear la simetría del caos, como rasgando a trozos la palabra y la promesa silenciosa de un revolucionario discurso del que todos esperábamos el amor, con el que tanto se amenaza al miedo y a la represión. Como decir que aún sigo admirando y llorando tu forma de usar el hacha para particionar en partículas nuestra paridad profética. Discurso roto o breve autobiografía del caos. Tiene 2 epígrafes, uno de Jaime Torres Bodet que dice: hecho de nada soy, por nada aliento, nada es mi ser y nada mi sentido. Y otro de Elías Marín que dice: el niño es capaz de ver la muerte, donde el anciano solo encuentra el artificio. El cuerpo no soporta el espíritu, de nuevo hablo de mi carne, absoluta representación de la renuncia, de mi costilla el vacío. Nada nace de mí, ni siquiera esta lágrima de piedra que se humedece en el poema, y observo
Lo hago con la ceguera de quien lo ha perdido todo y sostengo mi corazón como quien entrega un acantilado a los niños. Más allá de mi puerta, ningún latido. Hijo bastardo de la transparencia de los días, único huésped de los otros que me habitan, herida predecible para quienes han visto mis ojos. ¿Y hasta dónde llegará mi canto si todos quieren hablar? Si no cae el cráneo y se rompe, si todos adentro escriben una fiesta con mi sangre, si yo escribí mi epitafio ya por 1994 y falsifiqué mi ternura para no arruinarle a todos mi infancia, si la vejez enferma y los enfermos se consideran la última costilla y no comprenden que los golpes no son sino un eterno retorno y que cada patada en el rostro del Padre es un puño cerrado sobre los años y una voz temblorosa que regresa con un megáfono entre los huesos. De mi costilla, el vacío, ninguna herencia para nadie, el círculo perfecto de todos dentro, el círculo perfecto de todos fuera, y mi voz, este pájaro dormido que despierta a quienes lo imaginan muerto, la enumeración incesante, esta procesión de ídolos rotos y cuerpos sin rostro, anónimo el dolor para romper la piel, para partir las ventanas frente a la negación de la sombra, porque otras son las guerras de este tiempo, la pólvora y los perros, porque el Cristo es el mismo desde el principio de los muertos. Ahora nos queda el ruido, un laberinto nunca transparente, la caricia invertebrada de lo que no se nombra, la mano sobre la pierna, el juego inocente de las navajas en la garganta, de los periódicos en la sien. ¿Y quién quiere salir si allá afuera es igual el aroma del fracaso? No se necesita luz para comprender la rosa, no se necesitan labios para saborear el beso. Lo que quiero decir no se encuentra en las palabras. Bueno, con eso finalizamos esta lectura. Esperemos que les haya gustado. Si es así, háganoslo saber. Si quieren alguna otra lectura de algún tema en específico, pues miramos cómo nos la arreglamos. Igual si no les gusta podemos aprender a pintar o algo por el estilo. Y bueno, y nos despedimos con un poema de Perla Rivera de su más reciente producción, Adversa. Nada me sostiene, ni estas alas. Observo el horizonte que se marcha demasiado pronto. La sed que demanda desde lejos una sinfonía, unos ojos limpios y al sol. Es cuestión de confiar. Trato de juntar los colores a través de un prisma y dibujar esa tarde de nuestra memoria un crepúsculo que nos detenga de morir poquito a poquito. Muchas gracias. Bye. Feliz noche. Feliz noche.